Ò, nì thu rud sam bith airson gaol. Uill, sin agad. Cò an Kathleen, ma-thà? Sin agad girlfriend agam, so. Aha. 'S ann à Glaschu a tha i, tha i fhathast a' fantail ann an Glaschu, ach tha mi an dòchas gun gluaisidh i suas an seo ann am bliadhna no dhà, tha mi a' smaointinn, so. Mura bheil i cho gaolach ri tilleadh às dèidh gluasad, you know, 's dòcha gum b' urrainn dhuinn rudeigin a dhèanamh, ach dol air ais a Ghlaschu, ach chan e sin dhòmhsa. Ach, ma bha sin na bha Kathleen ag iarraidh dhuit, gun dèanainn sin. Ò, nì thu rud sam bith airson gaol. Uill, sin agad. Ach bidh mi air ais ann an tilleadh a' mhòr-chuid den ùine, ge-tà. Sin e. Ach tha mi a' smaoineachadh, na planaichean a th' againn airson an taigh, na planaichean a th' againn airson am beatha againn, tha fhios agam gu bheil i a' dol a bhith cho toilichte seo 's gu bheil an dithis againn a' dol a bhith toilichte, so, you know, tha beatha air leth an seo. Aha. Tha mi gaolach air Glaschu ach airson a' bheatha agam, tha mi seo. Sin e. Agus, yeah, bidh trips gu Glaschu gu leòr againn cuideachd, ge-tà. Yeah. Tha feum agad. Tha feum air splaoid. Yeah. Yeah, dìreach airson, you know, beagan biadh diofraichte, no glainne fìon nach eil aca sa Cho, you know. Yep. Rudan mar sin. Yeah. Agus am ball-coise. Agus am ball-coise.